Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Ecstasy, extano, ecstasy, extano. Maray na Miyerkules na pagkaaga sa Satuya Agabos, petsa 22 na tabi kan bulanin Oktubre. Aldaw kan Satuyang mahal na inang Santa Maria si Mama Mary. Pasalamat labang tabi kita kay Mama Mary. Taud-taud na hapon na may Our Mother of Perpetual Help Novena kita. Madadangog yan live sa DCGB alas 5:15 an hapon. Siyempre sa paggampang niya tukan kasiributan ang mahal na amang Diyos dapat ang permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumplean yung yan. Programa naman na Tingog kan Banwaan na naglalalaom na yaong po ka mo. Nagpadagos kan pag-antabay. Kasabay na ang pag-imbitar mi na mag-iriba-iba kita sundo alas 10:30 nin pagkaunto. Me gusta mi así, me gusta mi así. Magiging kairiba-iba ta dyan ang news team and Mega Force Patrol sa pagpaabot po nin mga istorya sa palibot. Sa panginot kan samuyang chief reporter si kumpadreng Jimmy Nasalita, Pading Alar Mario, Pading Jomar Bien, and siyempre si Joshua Bino, si Nicole Ann Gloriani o kaya si Angel Mustaza, asin si Karen Nicole Ala. Sa Manibela si Henry Mata, sa Master Control Pading Nald Baldo kan Jigs Baldo Welding Shop. Maray na aga dyan sa mga taga-dap-dap, the home of Senyor Santo Cristo. Yaon dyan ang Jigs Baldo Welding Shop. Sa newsroom, yaon dyan mo niyan si News Director Mar Dela, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, siyempre si Madam Sia Leron, pati naman po si Jimos Barrios. Sinda po ang nakakatuwang ta dyan, mayormente sa pagsumada kan istorya lokal, national, international na sa indong nagkakadarangog kada bes na igwa po ni news break as in major newscast digdi sa DCGB. Sa IT, para man po sa broadcast kan DCGB Internet Worldwide Netwide, DCGB News Online as in YouTube DCGB Legazpi City. Yaon dyan si Jerome Nico Martinez. Ako mapan sa indong servidor sa radyo an sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Good morning! An sa kuya man pong telepono numero duman sa mga
nag-aarantabay man tabi na gusto man namuya man na nagdiretso kan pagdangog digdi sa tingog kan banwaan sa Smart 0942 670-1195. That's 0942-670-1195 and 0966-730-115. 0966-730-115. Pwede man sa messenger account ko, hanapon lang nindo Pio Fernandez. And dyan sa comment section po kan DCGB News Online. Good morning, hali sa Pilipinas, dyan po sa mga nakaantabay sa DCGB News Online. Naray na aga tabi sa Indogabos, pakishare man po. Tanganing mapaabutan ta pa so mga friends nindo na bako ko man na friend tabi sa FBN, mapahiwas man sa tuyang para antabay dyan sa internet lanes. May istorya kita sa luwas, si Angel Mustasa nasa linya. Angel Mustasa on the spot report. Sa oras na 17 minutos, lapuas ang alas 9. DZGB on the spot report. Si Angel nasa linya. Angel, good morning. Please go ahead. Yes, maray na pagkaaga, Sir Pio. Maray na pagkaaga po sa tuyang mga paraan tabay sa mga dugang tapang bareta bago matapos ang taong 2025. Tagararay na mapapakinabangan na kan mga Legas Peños, lalo na kan mga aki, ang playground baga dyan, Sir Pio, sa Kalayaan Park at sa Barangay Gugun, Legazpi City. Inian payag sa Disazavinus ni Alcalde Hisham Ismail, makalis na aldaw, kanang Bureau of Fire Protection Legazpi as in City Engineering Maintenance Division ang nagkondukta ng flashing sa mga pasilidad duman sa lugar dahil sa mga reklamo naman, Sir Pio, na ipagpapaabot sa alkalde na sa bako umarhay na parong dahil di naman ginibo ng comfort room kan man iba-ibang mga tao. Makalis ito, Sir Pio, yung flashing, nagpromisa man ang sarong individual na mataonin libreng pentura sa lokal na gobyerno kan Legazpi para gamiton sa repainting ka na sabing pasyaran mantang nakatalaan man ining trabaho na kan mga personalized ng city engineering. Sinabi kan alkalde na wala pa man sila ng plano na madugangan ang pasilidad ini mantang tututukan mo ninda paglinig digdi. Makalis man, Sir Pio, na mapinturahan garay ini mas higpitan ninda ang pagbabantay digdi para masiguro asan mamantinir na malinig at mapapakinabangan ini kan kadaklan. Nangupunta po, Sir Pio, ang kaptang kan pagkipaghuronta sa alkalde. Sa kuyang pasalamat siyempre sa BNP sa agarang pag-ibong sa kuyang request kasabay man po ang City Engineering Office Maintenance Division and kasapon po dahiling naman po kapos sa bombahan na po pitubig para mahalin na po sa foul odor po duman dahil napula po duman ang nagbabawas at nag-iihi kinibong CR po itong establishmentong ito, itong strukturang ito. Kasapon po, nawara na, tigsabon, tiglidigan. As in, kaninang aga po, nagduwang po sa kuya si Sir Lawrence kang Davis. Willing po magtaog libreng paint. As in, sa trabaho po ng City Engineering Office sabi. Kaya asahan po nito, bago po matapos ang taon, na-repeat po itong area ito. As in, papakinabangan po ka mga kakian, as in, mga Legas Peños. Kasi, delivering sa lot of memories, as in duman po napuno nagkomentaryo sa kuyang post na 30 years ago duman po na sila nagkakawat yan, gusto na po buhayon, as in magamit pa po ang masunod generasyon, as in sa indang mga akin natin. So yan, Sir Pio, ang kabdang kan pahayag ng alkalde and oras na mabusan inigiraray ang pangapudan yaman, tabangan naman silang mamantinir ang kalinigan digditanganing maray man lamang ay damiton kan mga aki na magkarawat-awat. Roger to that. By the way, so fountain na kulibat lamang tabi nindo kay alkalde kon duro-diretso pang nagfo-functionar ito, over? Ay, day po, Sir Pio, nahapot ko iyan. Day ko po, Sir Pio, nahapot iyan. Duman lang ako tanahiling yung suppose niya baga kaya ka nakaliis na aldaw. Paano ko duman sa aktibidad man na ginibo ka na BFP as in so City Engineering po, Sir Pio. Roger, sige. So, yan po, Sir Pio, ang mga dugang pa pong informasyon hali sa luwas, si Angel Mustasa, DCGB. Salamat, Angel, sa istorya hali dyan sa luwas. Angel Mustasa on the spot report. Mananggad pa di iyan na kuan na Imelda Park. Kaito nakakawat na ko dyan pa di kuan iyan. That was one
of the public attraction, kumpadre, baga kan Legazpi, ano. Baka pasiring ka dyan ka itong dekada 80, padi ano, dekada 80, magayunon iyan nakawatan. Mga aki. But as the years go by, iyon na nga niyan, medyo nawara na so amor kan tao dyan with this sprouting up kan mga manlain-lain bagang pwedeng dumanandig di sa Legazpi. Nalilingawan na parte iyan kan pagtalubo kan siyudad pa di ano. Bako? Iyan na playground an ka. Igo baga dyan pa ding nalso sapatos. Rumdo ka ito kan bagong salta ako digdi sa Legazpi kay ito mga high school pa sa napade. Diyan ako pigdadara kan pinsan ko si Edgar Flor. So taga San Roque, aki ni Chu Body Flor, budo ni Cha Bibi. Si Cha Bibi, tugang na karnal ni Papa, agam ni Chu Body Flor. Diyan kami sa San Roque nakikidagos kay ito. Ang pagkahapon, maduman nga kita pinsan sa Kalayaan Park. Tunay na yan pa di, maugmaho na ang tawad dyan pa di, ano, sa Kalayaan Park. Nagbibenta dyan ito bagang cotton candy, tapos popcorn. Makawat na kami dumang ka ito sa itong sa playground baga, na yaong nga isuda kulaon na sapatos. Yan. Iguning slide dyan na konkreto bagay, kahit pading nalodog, konkretong slide, ano. Then, iyan na iconic na mag-ilusyon na nagli-lips to lips pa di, ano. Yaon na iyan dyan. So, ginibod dyan na, kunyan, estatwa na nag-aadukan. Yaon na iyan dyan. Tapos, bastaan nahil ang talagang matawo yan padingnal. Very active yan dyan. And parte na gani kan Legazpi. Inda ko tabi kamo mga parantabay kung narurumduman manindo and na-appreciate pa nindo so beauty and the elegance na ititao kang kaito. Kumbaga, the prominence na ititao kang kaito sa Legazpi. Kalayaan Park an pasyarang kaito. And pinag-renovate an ni nagkapirang beses na panahon gay ito ni Alcalde Meli na Roses or Alcalde Rosal na tabi, ano, pinag-renovate iyan sagkod na nagkakahiriling tana iyan ang mga improvements diyan ngunyan ina mga tukawan plus itong su fountain, ano, ining su fountain panahon naman ni now Governor then Mayor Noel Rosal and then Mayor G na Rosal. Kaya nga dipigapot ko kung nagfunksionar pa ayan ta magayunon ana paghiling-hilingon na fountain na ayan tabi, ano. Now ngunya, moving forward, tama ining pinagibo ni Mayor Isyam Ismail. This is a very laudable move na ma-revive ang kalinigan buda sukagayunan kaya na Kalayaan Park because sabi ta na nga ni bultadahan ta itong su prefatory statements niya to kasubago party iyan kan pagtalubo kan Legazpi. Iyan na playground na antabi magayon magayon ining ginibo ninda na pinag baldeo iyo baga ang termino kan mga medyo may edad na baldeo o tama ba baldosa o pig-isko ba piglinigan iyan na kuan na iyan na piglinigan iyan na playground na iyan tanganing maging magayon tapos pipinturahan giraray. Good morning Ma'am Brenda. Iyaw na sa tuyang mga padabang seniors tabi, ano, mga golden, ano. Yan. Nahili ako sa video. Opo, sige. Tayo unerta si Ma'am Brenda. Yan. Ini si Helen Chan. Madam Helen Chan. Opo. Aramos okay grocery kayo. Okay grocery. Yes, okay. Utalaga naman. Your part kan historical Legazpi. Yes. Actually, ang tugang si Papa, tama niya, magtugang. Oh, di mabisa ka dyan, Madam Ning Tudo. First cousin. Pero permina sila abroad. Okay. Former Miss Karangahan, former Miss Legazpi. Yan. Nahiling Madam sa istatura. Beauty. 1968,
Legazpi. Oh. 1969 Miss Karangahan. Aba, talaga naman. Nasa lahi? Nasa lahi. Na-picture ng picture. Siya. Iyo, tabi si Madam Helen Chan is in the house. Yan. Oh. Ito si Pio. Sige po. Ma'am Brenda, ansa mo yung big boss si Ma'am Helen? Opo, Ma'am Helen Chan. Okay. Iyo po, Iyo po. Senior sa aga. Yes po, opo. Yan. Sige, iyo po yan balikan tayo itong tema ta. Iyo na nga na itong Kalayaan Park, magayunon ining pinagigibo effort na ini kan City Government of Legazpi. Sige tabi, kung in kaso nga ni may gusto pang mag-volunteer dyan, sabi ba ni Mayor Isam duman sa intervista ni Kunyan, ni Angel, igwa ang nagdonar ning pintura. Sana kung igwa pang mga organisasyon dyan na pwedeng makadagdag pati kung ano man na pasilidad dyan or kung anong pwedeng maitabang, tanganing ma-improve pa iyan na Kalayaan Park because it is an integral part kan history kan Legazpi bago padingnal. Ihaputa sa mga yaon digding mga kumbaga gangawan na sa Legazpi, uminagi yan dyan sa pagkawat sa Kalayaan Park. May siso dyan, may swing, So, it's good enough na pinag-revive iyan, pinagpapalinigan mo da pigdi-develop giraray, sana ma-maintain na tabi. And by talking about pag-maintain, dahita masyadong ipag-atang tabi sa gobyerno. Dahita pag-atang sa gobyerno ang responsibilidad, dahita ipag-asa sa sainda, dahita ipag-asa sa barangay. Let us help in our own little way na ma-preserbar iyan. So kalinigan tabi, kung mapupwede magsurusigi dyan, jogging area yan kay ito kung dahil kita nasa sala, jogging area ng pagkaaga tabi. So, that's good tabi, Mayor Isham, na pinagtauan iyanin na nagkakadigong atensyon giraray na Kalayaan Park na yan. Maray na aga tabi kay Sir Benji Dahile Depogi, Benji Depogi Hile. Yan. Okay, sige. Imelda Park kang panahon. Yan. Kalayaan Park nangun yan. Tama tabi Papa Jerbail Imelda Park ito padingnal Kalayaan Park. Yun na Kalayaan Park nangun Yan. Iyo pa pade Kalayaan Park pangun yan. Yan. Imelda Park Fafajer, tama ka. Thank you so much Fafajer tabi for informing us and correcting us tabi Imelda Park. Yan. Sabit pa anday pan in digdi bagang may mga tukaw na bilog. Ito pa sa nang porsyon ito, mayor stage ang ito padingnal mayor stage tapos day pang basketballan. Talagang itong park na ito lang. Tapos mayor stage. Nya na padakulaan tabi. Sana makuan iyan, maipadiretso, And thank you so much sa City Government of Legazpi through Mayor Isham Ismail na natawan man iyan ng arog ka na prominensya because it's an integral part tabi kan istorya pag nakula po, pag-evolve kan City Government of Legazpi. Fafajer Bailon, maray na aga tabi, kumusta po lamang ang pangudtuhan ta dyan sa Indo, sa Daraga, musta dyan tabi. And dyan man sa satuyang suki si Sir Ato Lim dyan sa Petron Tap Gasgasul. Maray na aga tabi sa Daraga, Petron Tap Gasgasul. Indak kung bad lamang makahuron to si Mayor Mayor Vic Perete takasuhapon may nagapon sa tuya after kam program mga taga Mayon unit diyan sa may Barangay San Ramon yung basura daw tabi ay namamarong and natatambak pagkatapos ang nagtatarapok yata outside the Badaraga pa
Ipaabot ta daw yan na kunyan, mensahe. Tandang kita Or tiba ada maonra kita ni Mayor Vic kunyan bakong busy, maapod kita, ano man tang nagko-commercial, and ikukunyan ta yan. I-raise ta ang concern na yan tabi, ano? Maray na aga kay Bing Buen Bourez. Good morning man tabi, Bing Buen Bourez. Extano Yung mga taga Bicol International Airport kay Sir Edwin Ala. Sir Edwin, maray na aga dyan sa tropa. Kan sarong semana may hinatod ako dyan, Sir Edwin. Pinag-drop by ko sa airport. Then itong nagkaagi naman na Miyerkules. Nagsabat kita dyan. Alas 5 at bagahon. Sayang data ka na notisyan tabi, Sir Edwin, ano? Uno que te gustará porque es la bomba que va a estallar. Sir Edwin Ala, Genial, así, duman ako nagkape-kape sa convenience store. sí. También así. Amayon pa. Me gusta mi So mga gwardiya nga ni, duman nagsarangli. Duman nagpakaray kan sa indang uniforme. Mga babaeng gwardiya pa ding nald. Naka-uniforme naman. Duman lang nag-ayos sa yung convenience store baga dyan tabi, Sir Edwin, sa may arrival area. no dirás Yeah. porque es genial, así. Me gusta mi Yan ako nagturo tambay mag alas 4:30 dyan maagahon sundo itong sa pag-abot kan Cebu Pac. gusta mi ecstasy. Morning, Sir Edwin Ala. Musta dyan nasa tropa sa Bicol International Airport. Ecstasy. Morning man tabi dyan sa Rabvax. Yan. Good morning sa Rabvax. Yung kanilang main dyan sa may Albay Electric Cooperative sa Vinson Street kan Legazpi. Hampang kan clinic man kan sa tuyang amigong doktor. Dr. Chris Gianan, yung Daddy's Angels. Yan. Daddy's Angel Family Clinic. Yan. Dr. Chris Gianan, good morning. Siyempre, thank you so much kay Madam Joy Montecastro. Buda kay Madam Tet Aldana. Diyan po sa ano ini o sa Ravax. And siyempre kay Sir Mark Kennedy Montecastro. Yan. Sa men and women, ano, sa mga staff kan Ravax, ano, the best, mga mabuuton, very accommodating tabi, mga professionals, DOH accredited tabi, ano, uusong-usong yan, yan na mga flu, trangkaso yan, anapod ka ito sa tuya, kan mga panahon padignalan, no, flu, sipon ubo, ayan, anti-flu, igwa dyan, anti-pneumonia, anti-rabies, nakagat ka mo nin ayam budaykos o nakamrot nin ayam budaykos, ineksyon tulos. Sabi na nga ni Saravax, protect todo ka. Morning sa men and women po kan Ravax. Salamat sa tiwala asin pagkipag partner sa DCGB tabi, ano. May branches inda sa Virac. O mga pag nagkauli ako sa Virac, bisitahon taman daw. Yung Ravax sa Ligao City. Yan. Igo nga ni sinda duman sa Cubao. Sa Sorsogon, sa Masbate. Tabaco. Yan. Morning dyan. Ha? Thank you so much. Ecstasy. Si Madam Joy, nagaprograma bagandig di sa to, yung DENR, ano. Madam Joy na Montecastro. Thank you so much yan tabi, ano, sa Ravax. Nagpatusok ako padingnal. So kunyan, so sa ining anti-pneumonia. Nagpatusok ako ka sa anti-pneumonia 5 years ago. Year 2020. Kaya sige na nga, patusok na digdi sa Ravax. 5 years nga yan. Di 2025 na, tama na, no? Morning, Madam Tetabi na Aldana sa men and women. DOH accredited, mga legitimate yan na medical practitioners ang yaon dyan. Ravax. Me gusta mi
Oras Pilipinas. Ayan padingnal, nasa sirkulo patabi. It's 9:35. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Sa selebrasyon kan ika-67 taon na anibersaryo kan DZGB, asin Legazpi Port District Fiesta, maugman niya mo na ihahatod sa Indo ang Bicol Aqua Fair and Earth Forum 2025. Ini may temang Building Resilience, Sustainable Practice in Agriculture, Environment, Tourism and Health. Ang Bicol Agri Aqua Fair and Earth Forum 2025 gigibuhon sa Ayala Malls Legazpi poon Oktubre 20 hanggang Oktubre 23, 2025. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Oktubre 20, alas 10 din aga, opening program. Ang keynote speaker si Department of Economy, Planning and Development Regional Director, Cynthia Berces. Pag-alauna-imedya nin hapon, kaiba ang Department of Agriculture Region 5, asin Provincial Government of Albay, sa paagi kan Provincial Agriculture Office. Sa Forum 1, hihimay-himayon ang mga minasunod na tema. Department of Agriculture Current Programs, Agriculture Situationer with emphasis on food security, empowering communities through organic and eco-friendly farming approaches. Blue Future, empowering young generation to engage in aquaculture industry for sustainable tomorrow. Oktubre 21, alauna nin hapon. Forum 2, Responsible Quarrying, Bambuhay, Sagip Kalikasan, Tabang Kabuhay, asin susundan kan Orolay manungod sa Albay Biosphere Reserve, kaiba ang Albay Provincial Tourism and Cultural Office. Oktubre 22, alauna nin hapon. Forum 3, tema manungod sa Cancer Awareness Month, kaiba ang City Health Office kan Legazpi mantang sa indong madadangog ang sharing nin sarong cancer survivor na taga Legazpi. E-Consulta and Yakap Caravan kan PhilHealth. Zero Billings Program kaiba ang Department of Health, asin Assistance to Individual in Crisis Situation o AX Program kan DSWD. Oktubre 23, alauna nin hapon, handog pasasalamat kan DZGB sa ika-67 founding anniversary. Maantabayanan ang maugmang programa para sa mga seniors asin para sa gabos na mga taga-suporta kan DZGB. Ang DZGB Bicol Agri Aqua Fair and Earth Forum 2025 hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Department of Agriculture Regional Office No. 5, headed by Regional Executive Director Rodel Tornilla. Provincial Government of Albay, headed by Governor Noel E. Rosal. City Government of Legazpi, headed by Mayor Hisham Ismail. Ayala Malls Legazpi, Good Found Cement Factory. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, headed by Regional Director Ariel Pioquinto. Congressman Carlos Andes Loria, 2nd District of Albay. Legazpi City Fiesta Committee, headed by Councilor J.P. Lee. LCC Malls, Sharmila Printing Press, Choose Us Events, Own Style Graphic Design Services, Aral at Lampara Sounds and Lights, Department of Information and Technology, headed by OIC Regional Director Rachel Ann Grabador, LCC Food Garden and Catering Services, Bicol Food Delights and Catering, Barriada Legazpi City, Juliana's Catering Services, New Blossoms and Catering Services, Tagas Daraga Albay, SL Technological College Foundation, Bicol University Ginubatan Campus, prepared by HMA Trading Corporation, Sunshine International School, Doña Maria Subdivision, Daraga Albay, asin Nong Meat Shop located at Legazpi City Public Market. Maghinilingan kita sa Oktubre 20 hanggang Oktubre 23 sa Ayala Malls Legazpi, Bicol Agri Aqua Fair and Earth Forum 2025. Live sa DZGB Radio, DZGB Facebook page, DZGB Live app asin YouTube channel. DZGB, always number one, always at your service.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sinda, kita ika ako, Biko Daemi na pahudyan, permi numero uno ora mismo sa gabos. Asing kami, permi alisto pag sinabi na urago daing iba kami naan. Sa tahaw ka mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkabulong nyo, asing magkasararo. Suportahan tabangan, damayan ng lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na Bicolano, dapat daing ururihan. Dawa labi-labi-labi na ang pagtios. Daing kita natatakot basta sa matanos. Ang hibo mo, ang hibo ko, ang hibo ka ang gabos. Yaon masana sa pag-alalay yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bako mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Ako Bicol Party List, katabang na, kasunod pa. Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa,
Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Alam niyo bang bawal ang pagsiga o pagkaingin sa ilalim o malapit sa mga linya o tore ng kuryente? Maaaring maging sanhi ng pagkasira ng mga poste at pagkaantala sa daloy ng kuryente ang usok na nagmumula rito. Makipagtulungan upang mapanatiling tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente sa inyong lugar. I-report ang mga insidente ng pagkakaingin sa 0917-847-6427, 0918-847-6427 o mag-email sa tipngcp@ngcp.ph. Isang paalalang pangkaligtasan mula sa NGCP. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Buwelta na kita sa programa, aram na bagakan bilog na komunidad, padingnal na supag-iribata sa hanap buhay, yung station manager kang DWIZ Legazpi na maaram na tabi, dain na nakayanan itong tama kan mga bala sa saiyang lawas pagkatapos na siya baga ambuson. Ambus ito padingnad ba ko? Diyan sa may parteng Morera kan Ginubatan. So na maaram na kasuhapon si Noel Belien Samar. Kasabay ta ini sa broadcast media, sa mainstream DWIZ, station manager siya. Tapos sa online streaming, igawa pa man siya nin Outfit Duban. And ang otoridad mo niyan, padagos po sa investigasyon. In fact, lo mismong si
PNP Chief Brigada General Nartatez enkargado kan pulisya sa bilog na Pilipinas nag-ordena ning speedy disposition kan kaso. And before that, igwa na po na binilugman yung PRO5 as in yung Albay PPO. Pinanginutan po yan siyempre ni RD Babagay, boda ni PD Nunez. Tama no? Nunez ba yung PD natin? Yan. Ang paglilid kan investigasyon and which led to the formation kan Special Investigation Task Group. Kasabay naman na nag-abot digdi so kunyan so grupo kan Malacanang na ito bagang so talagang sindaan minataonin protection sa tuya digdi sa hanap buhay sa media. Presidential Task Force on Media Security, PTF OMS. Nag-abot ng kasuhapon so mga personahes kayan to help with this PD disposition kan kaso and pagkakadakop sana tulos kan ining gunman duman sa nasabi ng krimen. And so familia kasuhapon ng baga nakahoronta si Congressman Pido Garbin Jr. na nagkonektar man sila tulos sa regional command. And ang sabi ni Congressman Pido Garbin Jr., the family is now being secured kanagakanigong otoridades, pulis, tanganing mabantayan man an sa indang seguridad. So that's it tabi ano. And day kita pan makakapag-disclose kay itong so mga nakakaabot man sa tuyang informasyon sali dyan sa mga pag-iriba niya to sa intelligence community, buda sa otoridades. We are not at liberty to disclose it publicly kung ano man ang mga developments kang kaso na iyan. Basta ang sabi ay gwaning mga persons of interests, which is normal po iyan sa pag-resolver kan mga kaso, ang pagkakaigwaning person or persons of interests. And habang nagtataririk po ang investigasyon, malaog na dyan sa pigapod na theory of elimination. At sa kunyan, sa otoridad po, sa investigasyon, pag igon nangyaring krimen, ngaya panghabas, or abduction, or ining killing, kidnapping, or what, ang initial ka na poon, everybody is a suspect. Yan. Everybody is a suspect. Then, malaog na dyan, mantang nagdadalagan po ang investigasyon using their knowledge sa pag-resolver kang kaso and pag-pinpoint kan mga mastermind, as in mga gunman or kung ano pa man, pighahali na sa napadi, so mga daimaning connection. Kaya yan napigapod na theory of elimination. Bako itong supig eliminaran, gigadan pa di bako, day ka ni may daiman ini daiman ini, masagkod na ma-zero in na lang yan sa nagkakapirang personas which may have the motive na gibuhon an sarong krimen. Dumanan ma-zero in. Yan ang pigapod na theory of elimination. And at this stage and at this point in time, arog po kayan ang nangyayari. Igwa na po aning mga persons of interests na pinagtututukan mo niyan ang mga investigadores. Backtracking, siyempre, tama backtracking iyan. Pag-iribatabagan sa hanap buhay, kung igwang mga nakakasabay sa iyang mga broadcast o kung ano pa mang gabos-gabos tabi iyan, kukonsideraron kan mga investigadores. So, rest well tabi, Comrade Noel Belian Zamar, kang DWIZ, digdi po sa siyudad nin Legazpi, stasyon sa siyudad nin Legazpi, and may justice be served soonest possible time. May istorya pa kita dyan sa luwas. Nasa linya man si kumpadreng Jomar Bien. Jomar Bien on the spot report.
Pading Jomar, what's happening tabi? Good morning. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta na katalaan na imbestigaran kanlukan na gobyerno kan tabako ang mga impormasyon na nagluluwas na itong suiba sa mga beneficiaryo kan housing digdi sa syudad kan tabako, ito bagang sa mga sa relocation site. Ay mapigurulag sa indang dating arong pigparkila palugod sa iba. Oh, very enterprising kumpadreng Jomar. Kinumpirmar sa DCGV News ni Mayor Ray Blagais matapos na ang impormasyon na makanto sa iyang opisina. Susug sa alkalde na pag-araman niya na dakol na mga pinaharali na duman sa indang residensya sa mga dilanterang lugar sa gilid kan Salog, sa Costales. Asin tinawanin marayray na lokasyon na harong. Ang kondisyon ngaya kaya, kaya pon ulago na nandito, ta delikado nga ni. Iyon, oho. Kundi nag-abot sa iyang informasyon sa iba, imbis ulagon, kung ninda sa materialis, mapakinabangan kan mga resident, kan mga may sadiri, ang pakinabang iba, parkila. Ginibo pang hanap buhay. Susog sa saya, makikipag-ulay siya sa pamayukan Housing and Settlement Development Office kan Tabaco City para diskutirunan mga bagay na ini. Pagadala ninda kung ano ang mga lakdang na dapat nagibuhon kan LGU basado sa mga patakaran na ilinatag dapit sa mga arog kayong sitwasyon. Sinabi kan alkalde na bakong tama ang arog ka na pinagigibo pero dahil sinda ura-urado maka-aksyon na dahil pag-adalan kung ano ang mga nakalatag baga duman sa mga kondisyones pading Pio lalo na't si Mayor Ray Blagais baga minato ko pa man sa ng alkalde kan mga nakalis na siyam na taon board member siya kaya dahil niya masyado pakabisado ito na mga patakaran sa pag award kay itong mga harong na asin na residensya para duman sa mga pinaharali na sa peligrosong lugar. Nagtaon na sigurasyon ng alkalde na oras na makaulay niya na ini si Mr. Randy Bursa, Architect Randy Bursa, pamayok ang Housing Development and Settlement Development Office kan Tabaco, asin makabilog sinda nin mga lakdang tulos ninda ining i-implementary involved man ninda digdi ang mga barangay officials so ang Association of Barangay Captains dahil anta igwamanin obligasyon ang mga punong barangay sa pagreparo kan mga arog kayning bagay duman sa saindang mga barangay. Imananggan kumpadreng Jomar kaipuhan pag-adalan nin maray tama si alkalde Bargaiz si alkalde Ray ta primero kung dai sinunod ditong kondisyon na rampahogon so hinalian nidang harong sa dilanterang lugar sa peligro, ano ang konsekwensiyas? Babawion sa inda itong so naistaran nidang ngunyan na bago, takon babawion sa insinda mabultada na tipaulag nga nito so dati. And ikadua, halimbawa baga ito mananggad pigpapaarkila, papaano na yan ang mangyayari kung ano nangigibuhon duman, kumpadre, bako, yan. Saro pa sa gustong maraman, kanalkalde, sisi ang may obligasyon na mag-uulag ka ito, is it the local government o so residente mismo? Precisamente, saro pa yan. Gusto nila paraman. Dahil baka obligasyon kan LGU yan, di may kapabayaan sa LGU. O baka susugsal ka, di kinakaipo na magagingunan sa barangay, so barangayan ma-request sa LGU, so may kababayan man duman kung di kinag-request. Tatko niyan. Kaya nga ni pinahali na sila dumang kumpadre baga because it should be a no man's land, tapos papaarkila. Ay naku, talaga dapat adalan man agad ni Mayor Ray, kung ano sa kondisyones duman. Roger on that. Okay, sige. So, yan pa rin piyon, mga dagdag na informasyon. Jomar Bien, DZG. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali man dyan sa siyudad ng Tabaco. Taon-taon doon iba pa, may nagapot sa tuya nga itong mga priority measures man ni Congressman Caloy Andes Loria
kan 2nd District of Albay. Sige, taon-taon ta ilalatag tayo so nagkakapirang major na legislative measures niya. Dahil lang pa nagpapara bandera pa baga si Kong Kaloy ka itong sa iyong mga legislative measures ta ang sabi ka ni Kong Kaloy mas maray ngaya kung igwananin kumbaga realisasyon o near completion o realisasyon kan mga ipiglalatag pero magayon man na mai-explicar ta sa publiko ang saya man na initial na mga hiro duman sa Kongreso ta sangon yan bagatabi duman sa Kongres may bottleneck iyan ta mga kongresistas gabos iyan nagsurumitir kan sa indang mga legislative measures duman sa secretariat o so pa kunya na yan kan mga schedule direskartehin yan kan mga schedule kaya natitenga ang kadaklang kayan masabi day ngayang performance sa buton ta na kumbaga sa pass your papers nagkabiryo ang sarong legislator padingnal pira na priority measures kaayan ngunyan gari ngani ngaya gari suko niyan so secretariat ata yung liderato under the leadership ni Speaker Boji D parang tuloy yata o 5 sa namo na ang pigahaharagad duman sa mga legisladores na sa indang ifa-file amongst duman sa indang dakol na mga pig-file tanganing da man magkaigoning masyadong bottleneck taod-taod po yan tamabalita mo na asin mahanap buhay kita hali dyan sa newsroom asin sa tuyang technical. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address,
NTC-registered cellphone number at pirmahan. Ihulog ang iyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-R05 NP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EM's Barrio Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tobacco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. 7 minutos pasado alas 10. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pinauwanin doon ni Senate Committee on Agriculture Chairman Senador Kiko Pangilinan na igwaning mga circumstantial evidence para pagtubudan na nakikipagsabuatan ang mga Chinese smuggling syndicate sa mga local businessmen sa nasyon. Sinabi niya ini ang dahilan kaya protektado sinda kung nagkaperang opisyal asin tauhan kang Bureau of Customs, NBI, PNP, Department of Agriculture asin pwedeng patiman sa DOJ asin Bureau of Immigration. Dagdag pa ni Senador Pangilinan na pwedeng ipareho ang presenteng issue sa Pogo na haliman sa China asin may mga kasabwat na mga Pilipino kaya namamayagpak ini sa nasyon. Katakol kay ni pipa contempt asin pinapakulong kang mga senador sa Senado ang duwang opisyal kang Bureau of Customs sa Subic asin ang sarong broker matapos mapatunayan na naguutik sa pagdangog kang Senate Committee on Agriculture may kinaraman sa pagpalusot ng mga illegal na agricultural products sa nasyon. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan.
Huwag magpapaloko sa fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Yan, happy birthday tabi sa gabos na nagsiselebrar ngunyan kan kompleanyo. Special mention ta kay Franz Angelet Melgar Graheda. Ba naman? Oy Franz, birthday mo pala ngunyan ha. Pasimple-simple ka Franz ha. Franz Angelet Melgar Graheda. Kan LCC Kamalig sa First Division siya, First Department, siya ang bisor dyan ha. Oy Franz, birthday mo pala, happy birthday Franz, uno barang birthday ni Franz ngunya na Angelet Melgar Graheda kan Kamalig, LCC Kamalig First Department, supervisor siya dyan. Iniso ihada ni dating gobernador, dating congressman Al Francis Bichara. Yugon mo na buda ni Primong Litubi. Yugon mo. Kaya magpada ini si Primong Litubi buda si dating gobernador and dating congressman Al Bichara. Iyan ang pinangaki ninda si Angelet Melgar Graheda. Berdingon yan. Pira ng edad mo tabi Angelet, matibay ini duman sa cosplay, buda magbuting-ting ning kun ano-ano, mga porcelas na iyan, basta kung ano-anong pwedeng mga kikay-kikay, ha? Angelet, happy birthday. Enjoy your day, tabi, ha? Happy birthday kay Angelet Melgar Graheda, dyan sa Kamalig, ha? LCC Kamalig, Fresh Department, siya pong supervisor dyan. Siyempre, sukataning man dyan na Tatanems Flora. Happy birthday man kay Madam Marina Israel. Yan, Madam Marina Israel dyan sa Daraga. Maray na aga tabi isay mo an happy birthday. Yan. Ano nga ning barangay ka mo, Tatanems? Sagpon baya ka mo, no? Sa Sagpon pa yan, Tatanems. An sa indong lugar? Tatanems, good morning sa indo dyan asin sa familia. Happy birthday kay Madam Marina Israel. Buda kay Franz Angelet Melgar Graheda. Happy birthday sa indong dua. All the best blessings. May mga istorya pa kita sa luwas. This time si Chief Jimmy Nasalita. Jimmy Nasalita, on the spot report. I-connect ang linya. DZGB, on the spot report. Kumpadreng Jomar, marhay na aga, what's happening? Jimmy. Ay, kumpadreng Jimmy. Sorry, kumpadreng Jimmy. Yes, salamat abi pade. Baku gustong sabihin na may mga na-secure na permit na nagpaparakaralot kan gilid kan tinampo digdi sa bypass road. Asi nagpapararalbong nin mga fiber optic cable sabi pa makakbilo na sindamang distroso kikon ano man ang pasilidad. Ini ang reaksyon ni Mayor Caloy Baldo may kinaraman digdi sa nagpaparakaralot nin porsyon kan agilid kan tinampo asinibapang porsyon ki daga digdi sa Kamalig na ansabi mga Chinese. Mga Chinese? Oo. An mga ini kan nirepikar niya to kaso bago kay Kapitan Ermel Graheda na igwamanin mga na-secure ining permit ali sa DPWH sa Municipal Engineer digdi sa Kamalig and maski araw kani sigun kay Mayor Caloy Baldo tapuon pa kaso hapon tabi pa daig supply nin tubig digdi sa Salugan sa porsyon kan Kabangan
sa Kirangay, magin an Philippine National Police Headquarters dai sindaki pangkarigos, magin su IMD Ararimo, Bureau of Fire, digdi sa salugan, wara kitubig pa de, sa kakakalot ka ning mga dayuhan na ini. Natugbok so pinaka main source kan tubig na nagpapasiring duman sa water reservoir. Asukwan mismo na tugbok mismo so burabod. Dahil man lamang da kaya nag-coordinar sa water district, dahil nag-coordinar sa lokal na gobyerno, na digdi na sinda matrabaho. Napastidyo man kan mga nagkakalot ni anta. Pastidyo talaga, bata malanginit mo niyan, kaipuhan ng tubig. Bata ang tubig, dahil man pwedeng magamit, maation tabi pa didangan, magduwa-duwa ka gumamit na maski na pangluto, sa may chemical dahil ng pigalo. So kunyan so yan na chlorine, natural yan kumpadre. Ako chlorine pa din. Iba? Tanganing tumagas tulos, lumumoy tulos ang indang mga pinagbabarina. Ay, bako mauna ko chlorine sa tubig. Suduman sa indang pinagigibo. Uy, talaga tamaan ko ni Mayor Kaloy-naan. Mag-coordinar iyan ng mga parakalutnan sa water district, buda sa lokal na gobyerno. Although sabi ni Mayor Kaloy-Baldo, bako direktang saklaw niya sa lokal na gobyerno ang water district. Kaya water district mo niyan ang bula na papanimbagon ini, isulit ini, trabahohon tulos. Na pilangal daw kakaan mahalat kung arog ka na pinarina mo sa water source. Yan, iyo ang dakulao na problema. Sain makuha kitubig. Mga apektado. Matinding perwisyo pastidyo. Perwisyo, sabi ka ng alkalde, bako gustong sabiyo na may mga permiso ka mo, didistroso na ka mo. Yan ang kwantabi pa de. Anyway, so nakakuha ko ki number, baka may forward ko sa mo. So, General Manager kan Water District de. Na sabi niya, ma-aparecer mo niyan itong mga nagtatrabaho ding mga singgit. At ang problema niya sa Chinese ang lingwahe. Paano sila magkainintindihan ay man sila nagkakainintindihan o kaya madisponer da ito ki-interpreter kaso hapon dahil man nagkaintindihan naintindihan sa nasulamente ngayon pabuilohon sa natamali isaw na sa nangyayang tubig na kalukuhan ninda Sus Mario Josep naman na pastidyo nindan mara sa paman dapat papanimbago niyan yung ano sabi ni Mayor Kaloy-Baldo so water district yung ayanan mag-insister magpursige na talagang minimum sa mga pasalidad kan munisipyo na kitubig so pulis paano yan kailan kan sharing na mga kung anong mga fiber optic na pang nakuha ko na pang internet dahil fiber optics man ang gadyan kung arog ka fiber optics yan ha kinalutan tabi pa de kundig di sa may Kirangay diretso yan naman sa may Libod area sabi diretso yan dyan sa may Salvacion nationwide yun din gulpian papastidyo ninda nationwide backbone communication fiber optic cable may informasyon kapitan ka na interview nga ni ato kaso bago may naisiyanda siya na basta sa nadalo minaog sa ibang pribadong dagag gusto dang tirig bason mara sa pamadaining customary ini kunarog ka na sistema higi tabi ano yan tabi pa de ang mga dagdag na si ang kwan tabi kumpadre sa Kamalig Water District si Madam Joy pa si Madam Judy forward piano. May number ka so 637 ang last 3 digits niya sige daw itry ko daw ini tabi lingon ko 637 very accommodating ini si Ma'am Judy Judy 637 ang last 3 digits niya bako iba na ayaw mo 637 pa de sige ta active yan sige ta kaya tama kaya una duman ipa-interview na lamang so matibay ka baga sa Chinese loko anak luwas baga sa ngimot mo mga kalingking minsan kan sa ibang bansa ka ngayon may mga kastorya ka mga dumana mga araw ka pati mo lang
Sabi mo nga ni, mga maribuko. Maribuko. Galing nga mga... Maribukon sa mga Vietnamese. Ano ba, simulan yan pa de? Wala ka na. Punan mo si Madam Judy. Sige. Out naman ako. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy, sa report tali dyan sa Kamalig. Nagdial kita kay Madam Judy Opiano kang Kamalig Water District. Sana po masimbag kita ta makuhaan ta lamang kan lado kaya kan problemang iyan dyan kung anong sistema. Sana maakomodar kita ni Madam Judy. Nagkapira kayang rasones baka primero busy, ikadua dai man ini kwan an number tagay ni Madam Judy kaya dai basta-basta masimbag pero nagakol kita tabi diyan sa Kamalig Water District. Sana igoning kuan kita matawag kita nin panahon ni Madam Judy. Ayan. If ever ta siyempre kung bagong number baga day sa phone book niya day basta-basta masimbag yan. And lalo na kung igwaning kunyan opisina busy yan sige po ang ring ay nako yan po tabi we stick to our two dial rule na pag day sinimbag day na po muna kita mga noorin tabi ta bibiltadahan tayo dyan pakipag-ulay niya to kung as posible kay Madam Judy Opiano kang Kamalig Water District. Now, duman po sa naghapot itong legislative measures man na ipinagbubusol ni Congressman Caloy Andes Loria kan 2nd District. Ang saro dyan sa pigtatawan niya nin ilalatag niya nga ni 5 iyan nakul siya aktualmente nin mga nakapreparar ng proposed bills. Mga leyes, tayo bagaan ang trabaho kan congressman ang magibo nin lay. Yan ang trabaho, isaksak niya to sa isip yan, magibo kan lay, kaya lang natuod na kita na pag congressman parignal ang paghiling taalkan siya. Sige ang pigo para haragadan, dahil na po kita kaan, maghali na kita sa araw ka na nakatuudan. Yan. Ang trabaho ninda po, bako itong magpara taonin volleyball, basketball, trophy, sa birthday, ang trabaho po ninda, lehislasyon. Dahil kita magparatuod na inilaom taan pambagas, dudo, panggatas, sa congressman, dahil po. Sana po mahali na kita sa araw ka na kunya na kumbaga stigmata. Dahil po din araw ka yan tabi, kung sa totoo lang. Tapos, ang pigigibo na niya itong basaran kung ma-eleksyon, pag dahi kita natawan ng sintabo ng tabang, dawa igwanin mga maray na leyes na naikontribo, na ipasar, dahi na ibubuto. Dahi man nga nagkataonin sa lagumba, sa bumba, sa jetmatic, dahi man nga nagkataonin sa solicitation, iyon ang pigigibong basaran, which is wrong. Dumang kita sa performance tabi as a congressman. Tayo ang trabaho ninda. Now, ang nangyayari ngunyan paano sa Congress, kada kulbaga ng mga congressman, ginatos. Gabos iyan nagsurumitir kan sa indang proposed bills, duman sa sekretariat, nagkabiriyo na duman. Kaya ngunyan, nagakaiguning bottleneck kung pairinutan. Now, kung dai na swertehan na dai nakainot pag-file ng bill sa mga congressman, naturalmente, tengga yan. Dahil nga unasindanin, maipapaluas pa na. Ngaya uyan na nasa first reading na, second reading o nasa third reading. Dahil pangu na. Kaya dahil nangangahulugan po, na tamili dahil pa rin nagluluwas ngunya na dahil pa na-aprobaran na bill ang mga congressman, dahil performance. Bako po araw kaan. Natitengga duman na babahura kumbaga. Nagkabiriyuan. Ang sabi nga ni, si Speaker Boji D, nagluwas na ning direktiba o sige nga sulima na pinaka-priority do iyong anang isumiter tanganing daiman magkaigwa nin pagkabiriyo dyan maaktibaran tulos iyan. So iyan po nangyari ngunyan. Kaya baga, so kay Congressman Caloy Andes Loria nagakapira ito 10 yata ito o 11 o higit pa 5 una and saro dyan ang talagang tutungkol sa ni Congressman Caloy is ining pag-create kan special economic zone sa Legazpi. Creating Legazpi as a special economic zone. Because ang sarong lugar po na pinagdeklara na economic zone, igwa dyan tabi
nindakulao na oportunidad na mag-transform ang sarong lugar na iyan economically. Dakulon baga mga economic zones digdi sa Pilipinas na talagang nag-transform na ang ekonomiya solid, masarig, makusog, vibrant, opportunities for investment, and pag-igwang investment, opportunities for employment. Ta suma-invest, igwang faktoriya, igwang tindahan, igwang butika, igwang kabus, siyempre mga iposinda nin mga empleados, investment na. Igwa na ning masweldo. Pag igwang nagsweldo, so kapital kan mga investor, isisweldo, ibibakal nin mga pangangaipo, masirkular ang kwarta. Bako sa na nakasentro, duman sa nagkakapirang mga mayayaman, pipasirkular ang kwarta, then economy will be vibrant. And natatanain ganyar po sa mga special economic zones ang mga investor because pag nadeklara ang sarong special economic zones, igwa iyan susug sa lay nin mga naka-pipeline na mga budget na pwedeng padalaganon kaiyan in support for the promotion of the economy kan sarong lugar. Igwa ni mga budget iyan, suporta kan gobyerno na pwedeng padalaganon para po mapakusog ang infrastruktura, mapakusog ang gabos, ang kumbaga yung groundwork kan sarong lugar na madideklarar bilang economic zone maging fertile ground for investment. Yan. Kaya yan nasaro sa mga pinaghihinguhan mo niyan ni Congressman Caloy Andesloria po duman sa Kongreso bilang representante kan segundo distrito kan probinsya ng Albay na establishment kan Legazpi bilang special economic zone. Po? So iba pa tabi as days go by sa tuya na ipaparam ta importante po na maaraman kan publiko kaya kita nagre-research kaan ta kita po baga ang nagsusweldo sa inda it's payback time na mahiling naman kan publiko na lamang tabi ang pinagigimo ka ini. So yan po day nangangahulugan na day ni nagluluwas na mga bills na day pa naisyan sa Facebook, day pa na ibabareta, nakatengga lang pa nagkabiriyo duman sa sekretariat pag sumitir kan mga bills na yan kaya day pa masyadong natutukar tabi pairinutan duman po. So diyan po tabi kunyan ang latest dyan ang halik man kay Congressman Caloy Andesloria kan segundo distrito kan Albay. Good morning dyan kay Chalete and Louis Vibar sa barangay 4 Sagpon. Chalete and Louis Vibar, good morning and happy listening sa barangay 4 Sagpon. Happy birthday giray tabi kay Angelet Melgar, kay Angelet Melgar dyan po sa Kabalig. Angelet Melgar Graheda. Yan, Angelet Melgar Graheda. Happy birthday tabi. And siyempre kay Madam Marina Israel dyan sa Sagpon. Dahil maghali, sunod tulos ang samuyang news director si Andy Mar. Ako po si P. Fernandez. Good morning and salamat, mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong